Wel, croeso chi yma i'r Gell ar ddechrau wsos newydd. Gobeithio i'r penwythnos fod yn un dan fendith i bob un ohonoch chi. Rwan dysadwn mi ges i brofiad newydd. Dim byd mawr iawn, ond gan y mod i eleni wedi cyrraedd ym mhen blwydd yn 65, mi ges i gynnig gan y feddygfa leol i gael brechiad ffliw. Wan, dwi ddim yn arbennig o hoff o nodwyddau, rhaid i mi gyfadde. Beth ers i mi dreulio 3 diwrnod yn yr ysbyty pan o'n i tua 5 oed a cael 4 pigiad ar hugain o fewn y 3 diwrnod hwnnw. A mae'r syniad o rywun yn chwistrellu rhywbeth estron i mewn ein nghorff yn rhywbeth dwi wedi ceisio osgoi yn gyson ar hyd y mywyd. Ond eleni efo'r holl ofid am Covid-19. Dyma feddwl, wel, mae well mi fanteisio ar y cynnig gan y meddygon. Ac i ffwrdd â fi draw am y feddygfa ar yr adeg y penodwyd i mi fynd. Ac yn wir, mi oedd hi fel Piccadilly Circus yno, efo pobl wedi parcio ar bob ochr o stryd, ciw mawr y tu allan yr adeilad, a staff y feddygfa'n profi gwres pawb cyn mynd i mewn i'r adeilad, yna o fewn y feddygfa'n oedd na tua 3 neu 4 ystafell wahanol lle oedd nyrsys wrthi yn rhoi'r brechiadau hyn. Ac wrth gwrs bryn teimles i'r pigiad. Ond mor fach, mae cael amddiffyniad rhag y ffliw yn werthfawr, gyda'r haint yn achosi a ddeutu 10,000 o farwolaethau yng Nghymru a Lloegr bob blwyddyn. A dyna pam fod yr ymchwil am frechiad am Covid-19 mor bwysig. Os gellir cael brechiad ar gyfer hwnnw, mae'n siŵr bydd pobl yn heidio i'r feddygfa unwaith eto. Ond hyd yma, does dim fath beth ar gael. Ac felly gall unrhyw un ddal y feirws, hyd yn oed ar lywydd yr Unol Daleithiau. Di o ddim di gallu i osgoi. Ac bod yr holl sôn am pa mor gryf a pa mor resilient ydi o, mae wedi gorfod mynd i'r ysbyty a dibynnu ar gymorth y meddygon. Fel ac mynd rhaid i brif weinidog y Deyrnas Unedig hefyd rai misoedd yn ôl. Oherwydd yn y pen draw, tydi afiechydon fel hyn ddim yn parchu statws na swydd rhywun. I ni glywed fod y rhan fwyaf sy'n dal y feirws ddim yn dioddau fawr, wyddon ni ddim pwy fydd yn dioddau'n enbyd. Ac mae'r nifer marwolaethau'n parhau i godi, hyd yn oed mewn gwledydd lle mae'r gofal meddygol gorau ar gael. Ond o leiaf, ar ôl dysadwn, mi fedrai fod yn hyderus fod gen i amddiffyniad yn yng nghorff rhag y ffliw, a diolch i'r meddygon, mae modd cael gwellad rhag cymaint o afiechydon a fi ar un adeg yn farwol. Wrth gwrs, fe o'n ni fod na ddydd yn mynd i ddod, pryd na fydd gan y meddygon ateb i fy anghenion corfforol. I ni geisio gwthio dydd yn trechu yn ôl, mi ddaw ar yn gwarthaf. A dyna pam fod yr afiechydon da ni'n ei wynebu yn gymorth i ni. Maen nhw'n yn gorfodi ni i wynebu yn meidroldeb, neu o leiaf meidroldeb ein cyrff ni. Fel cloch tân neu seiren ambulans, mae'r afiechyd yn gallu'n deffro ni o'n trwmgwsg ysbrydol i holi'r cwestiynau mae'n cymdeithas yn gwneud i gorau i'w osgoi. Mi soniais i wythnos diwethaf am weapons of mass distraction. Y pethau hynny da ni'n defnyddio i ddiddanu a llenwi'n bywydau gymaint, bydd nad os gynddon ni amser i ystyried beth i gwerth a diben yn bodolaeth. Mi ddydodd yr arglwydd Iesu rhywbeth sy'n naillai'r honiad mwyaf gwallgoer i oed, neu'r newyddion mwyaf rhyfeddol a gogoneddus. Oedd un o'i ffrindiau fo, i ffrindiau gorau fo wedi mynd yn sâl ac yn wir wedi marw. Lazarus oedd ei enw, a'i 2 chwaer yn galaru amdano, heb ddeall pam na ddoth Iesu atyn nhw mewn pryd i wneud rhywbeth am y sefyllfa. Fel gweinidog, dwi wedi gorfod ymweld â sawl tŷ galar, lle mae'r gofid yn llenwi'r lle, a mae'n anodd gwybod yn dydi weithiau pa eiriau i'w ddeud dan amgylchiadau o'r fath. Ond geiriau Iesu i Martha oedd, pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, fe fydd byw. A phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni bydd marw byth.
Dyna chi eiriau, oedd naill ai rhai creulonaf yn y byd i'w dweud ar yr adeg honno, neu y geiriau mwyaf gogoneddus. Mi oedd Iesu'n dweud fod na fywyd ar wahân i'n bywyd corfforol hwn sydd gennym ni. Ie, da ni yn gorau wynebu'n trechu gan afiechyd rhyw ddydd. Rhyw feirws, rhyw gancr, rhyw henaint sy'n peri un organau ni ddirywio a methu. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, medde Iesu, iddo farw. Ie, da ni'n mynd i orfod marw. Mae marwolaeth yn reality yn y byd yma. Ond, mae yna fywyd arall, medde fo. Bywyd ar lefel wahanol, bywyd ysbrydol, a'r allwedd i fedru profi hwnnw yn ei lawnder ydy ffydd yn Iesu. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw fe fydd byw. A phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni bydd marw byth. Wedi'n cyrff marw, mi fydd y bywyd hwnnw yn parhau. A chi'n gweld, dyma addewid sy'n well na brechiad ffliw. Os ydy o'n wir, dyma di'r amddiffyniad ultimate yn wyneb pob feirws, pob afiechyd, pob damwain a niwed a all ddigwydd i ni. Ond sut fedrwn ni wybod os di'r honiad yn wir? Sut ydyn ni'n gallu deud os ydy beddydodd Iesu yn fwy na ryw fyfyrdodau gwallgo gan rywun o ddim yn gallu wynebu reality? Hyd y gwela i, mae dau fath o dystiolaeth neu dau brawf y gallwn ni defnyddio wrth feddwl ydy geiriau Iesu'n wir. Un o'r profion ydy edrych ar yr hyn ddigwyddodd i'r arglwydd ei hun. Fe wynebodd o farwolaeth greulon na fedre neb i goroesi. Ond yna ar y trydydd dydd roedd y bedd yn wag. Ac wrth edrych ar y dystiolaeth, wrth edrych ar ymateb, yr awdurdodau a'r disgyblion ac yn y blaen, mi gredai mae'r unig esboniad sy'n gwneud synwyr yr hyn welodd y disgyblion ydy fod Iesu wedi atgyfodi. I fod o wedi concro marwolaeth, ac felly gallwn ni gredu eiriau fo ynglŷn â bod o'n cynnig bywyd i ni. Dyna un ochr o'r dystiolaeth, edrychwch arno fo. Ond mae yna dystiolaeth arall. Mae yna dystiolaeth brofiadol. Nid rhywbeth i brofi wedi marw yn unig yw'r bywyd mae Iesu'n sôn amdano fo. O roi'n ffydd ynddo fo, da ni'n gallu profi ryw fywyd newydd ynddo ni'n hunain. Bywyd tragwyddol yn dechrau rwan. A dyna di tystiolaeth cannoedd ar gannoedd, miloedd yn wir o rai sydd wedi mentro rhoi i ffydd yn yr arglwydd. Gobeithio'n wir bydd Donald Trump yn cael ei achad o'r feirws, a phob un arall sy'n dioddau. A gobeithio'n wir y daw'r meddygon o hyd i frechiad yn fuan i'n amddiffyn i rhagddo fo. Ond diolch fod na ddiogelwch tragwyddol i'w gael, drwy roi'n ffydd ym mab y Saer o Nazareth. Gadwch chi ni weddio. Arglwydd, da ni'n byw mewn byd ansicr. Da ni'n byw mewn byd o ddaeargrynfau, o afiechydon, o ddamweiniau. Ac arglwydd, da ni yn gofyn i ti'n helpu ni i gymeryd y digwyddiadau mae i gyd fel larwm da ni'n rhybuddio. Bod angen i ni dy geisio di, a dy gael di'n sylfaen yn bywyd, a diolch fod Iesu yn cynnig y sylfaen sicr honno. Diolch i fod o'n cynnig yr amddiffyniad perffaith, yr amddiffyniad llwyr, rhag feirws mawr pechod yn calonnau. Amen. Wel, os fydd Dyw'n caniatáu, mi gawn ni neges arall bore dy Mercher. Ewch dan bendith.